Dr. Bawi mah na chuahmi hi a ṭha lo zahan zan zong a ṭha lo tuzan zong a ṭha lo hi. Ṭha lo maw tu zong ṭha lo maw? Ṭha lo. A tik maw? Aw hrim kha chuak kho ha lo phun khin um aw. Ka Zoom Zoom setting an thlen le ho rin nak um cu ma kha voi dang voi dang hi ai lo lo. Le ka thia ka tuah cang ko ka tuah cang rua ka ti nain kha thiam thiam lo si lai cu. Asia cun hla chuah lo hau ko. No pa nan mah nih na van chuah kho maw? Nangmah nih na van chuah hnik. Kei cu ka chuah khawh lo chinchin. Biakun chuah kho maw? Sharing kan van tuah kho maw? Ramria hla ka van kawl ta la mu. Mm. Ka ṭha cang rua ka ti nain nin chun ah khan ka tuah ka van thlen ka ti le. A thlah ko te. Hla oh ai a chik nan ti lo ma tu kha aw hmaan lo nan ti lo maw? Si zahan zan bantuk si. Van tuah ve hnik. Aw chuak ma? Chuak lo. Aw chuak ve lo. Nga zei khom si seh mu. Um ko ne seh hla si chuah lo um ko ne seh. Ka sia cun uh, Vaurawng zunthil, vaurawng tlangaunak hram kan van thok ṭhan lai. Aw, aw kha i kho um le kha rak van rem a hau. Keimah ka si. Oh. Uh, kan Zoom setting hi an van thlen pah lengmang le kha kha kan van follow thiam tawn lo le kan ruat thiam u law ti kha ka van chim hmasa duh. I si tuzan zong uh, Pathian thawngin uh, damte kan rak phan ṭhan i Vaurawng nih kan i hmaithlak cuahmah mi tu lio Chinland Council, Chinland Cozah kan dothlennak nih a hrin dingmi a hrin te dingmi uh, cozah caah a rak dir chungmi atu i Chinland Council Chinland cozah hi biatak tein kan zuan hnawh i kan dirkamh cio a hau timi kha atu Vaurawng nih biatak tein ka man aupi i cucun aho hi dah tuanvo neitu an si i cun zei bantuk rian dah an hmaithlak hna i zeitindah hi tulio kan dothlennak hi a kal an kalpi ding si ti pawl kha tu hi zanchiar te zarhhnih lam kal si cang zanchiar te kan chim kan rel hna i tuzan zong kan van pe rih lai. Hihi a biapi taktak mi si i tulio kan dirhmun in cun hinak a biapi mi hi a um lo ti khawh kha si. A ruang cu dothlennak hi cozah ṭhami cozah thar chuah khawhnak hnga ding caah tuahmi thil a si i cozah a chuah taktak khawh ṭung lo a si ahcun dothlennak tuahmi hi kan i kan thihmi vialte kan sunghmi vialte kan rawhralnak vialte hi a lakah a cang ding a si i Mirang holh cun fail state an ti. Hi zeitin hmanh hi tuah awk tuak a ṭha ti lomi ram ah khin i chuah khawh si. Hohmanh hruaitu zong nih chuah khawh ti lo, hruai huam ti lo, ho zong kha van chuah khawh ti lo. Khi bantuk fail state khi chuah khawh khi si. Cucaah chambaunak tampi lak zongah a si ko lai. I thazaang kan pek hna ahcun hi do tu lio dothlennak hi Chinland Council, Chinland Cozah ti i tu i hram van van bunhmi, hram van domhmi hi mipi nih thazaang kan pek hna a si ahcun kan dothlennak hi a donghnak lei kap ah khan ṭha tein kan i tinhmi a kan phakpi khotu ding an si caah mipi nih thazaang pe hna usih tiin atu hi tlang kan au cuahmah i kan kan tlang aunak live zong kha share piak khan rak kan bawm u like piak te hna share piak te hna cun comment ṭha ṭha rak piak te hna cun view hrimhrim zong hi view tampi kan neih tikah hin dothlennak ah mipi nih thazaang kan pek ti khan ruah a si. Hohmanh dothlennak tlang aunak pawl view a um lo tikah hin kan dothlennak ah hin mipi in thinlung um ti lo ti bantuk khin direct khin ruah khawh a si. Cucaah hiti i i hnek ṭialmal cio i rak zoh peng ve, rak ṭhut peng ve zong kha rian pakhat, rian hrang pakhat a si ve. Cucaah cun rak rak i hnek cio i bia zong i ngaihpiak, i theihpiak i thazaang i pek cio kan hau hna. Kan live kha share piak siseh, like piak siseh, a bik in a herh cemmi chawva kutsamh i thazaang pek kha tulio cun a herh cemmi hmual ni cemmi si caah khakha cu kan i hmaithlak cemmi si. Kutsamh ciami tampi nan cungah kan i lawm. Kut a samh rih laimi nan cung zong kan i lawm i hi Chinland Council hi zoh sawh loin hi an ka chawva tlawmpal ti tal hi cun ka ka lawng si loin ka dirkamh ve ko hna ti ti ni langhternak khan kutsamh khawh ka rak zuam cio hna si ti zong ti kha ka van chim biahmaiṭhi bantuk chim ka van ka van chim duh. Le si kan hram thoknak ah ka hin iang iang nangmah tu cu hram thoknak thlacam ka van thiah la le nan i cai ready peng mi gospel kan nungak bak na hna le kha nangmah thlacam ding in ka van ka van sawm. Siseh, Dr. Bawi ka lawm. Sin kan zaten thlacam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak in a khat i nitin te kan nunnak lam a kan hruaitu Bawipa kan Pathian a hmasabik ah na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan vaurong tlangau khawhnak caan ṭha na kan pek ṭhan caan na sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuzing kan chim kan phuan lai dingmi vialte hi Bawipa kan ram caah a ṭha bik in thlaw kan chuah piak law a ngaitu thinlung ah nangmah nih rian ṭuan ṭhan law pek khawhnak thazaang a neimi le pek ding a neimi an si zungzal khawh nakhnga ding caan nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak hram. Tuzing caan ah thla kan sak lai dingmi siseh, bia kan chim lai dingmi siseh, Bawipa nangmah sunparnak ding ca le kan ram caah ṭha bik in thlaw kan chuah piak hram ko tiah thinak sang bik a kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min lawng bochan thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Si, kan i lawm yang yang. Le tuzan vaurong man kan ṭhutpi mi hi kan pa le ka hin Sia Rung Ko hi cu minung tampi nih vaurong zong ah voi hnih voi thum an ṭhu cang i kan theih lai. Cucun Sia Austin timi anmah pahnih hi ka khual lian ah tuzan ah hin kan neih hna i an rak kan ṭhutpi khawh caah hin kan i lawm. Chinland Council, Chinland cozah ah an dirhmun ṭuanvo an neihnak zawn zawn khan tuzan ah hin chimhruahnak an kan neih lai i mipi lei kap hin cun a bikin chawva thazaang rak chuah kha a biapi cemmi si ko. Biakku nih hla zong in a sak ṭhan te lai i pasal cio pe kan si cu a ti lengmang mi kha tulio ah cun kha bia khanak biafak kha kan thei lo khanak bia hmual nei kha kan thei lo pasal cio pe kan si cu Zia hi tluk in mi cheukhat nih an nunnak zong an pek i hika ah a kan liam tak cangmi kan pasal ṭha pakhat nih hla an rak phuahmi ah khan mi sakah cia mi sakah cia lawng ei cu kan i nautat ti mi dothlennak tuah cia i ram ṭha i ṭhachuah ka hmu ti i motor ṭha ṭha inn lo ṭha ṭha khua va sak te hna kha kan ram i hi bantuk a ton ve caan i thazaang kan chuah ṭung lo ah khan cun ningzah a kan thlaihtu khin si i kan kan lungput kha a langhtertu an si caah khan pasal cio pei kan si cu cucaah cun cozah ṭha kan neih khawh nakhnga dingah hin thazaang kha van in hne hna usih cak chuah cio hna usih ti kha sawm le cah le nawl ka van in duh hna i Pu Mawi nangmah kut ah caan ka van in chanh cang. Dr. Bawi ka lawm. Rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm. Tu bantukin Pathian nih caan ṭha kan pek i Vaurawng team mipi nan hmai ah kan rak chuak kho ṭhan i tuzaan ah kan khuallian hna hi Saya Rung Ko si ho paoh nih kan theih cangmi kha a si a catial zong tampi kan relmi kha si a biachim ngaih a nuam. Cun KKG in Vice Chairman atu CC Chinland Council i Acting member pakhat a simi a hon ṭhu i tuzaan ah kan khuallian hna biachim ngeih lai hi ngeih a um ngaingai. I tulio hrawnghrang kan boruak le kan thil kan dirhmun kan sining tete zoh tikah mizapi hi Vaurawng kan dirhmun in cun tu zarh hnih chung Chinland Council Chinland acozah dirhkamhnak ca tiah tlang kan hon au tikah hin zeimawzat hi a dang sawhsawh i tlang kan aumi bantuk nak in khin mi tampi nih khi thinlung chungah chiah lo deuhmi hna khi a lo. Asinain mah ruangah khan atu ah hetchet tiah kan hon nolhnak khi si. Zaanfate kan ṭhut hnawhchannak a ruang cu Chinland Council, Chinland acozah tiah kan pale nih har le fe tein an kan dirhpiakmi hi ṭhawng seh, kal kho seh, rianṭuan kho hna seh ti kha kan duh tuk caah khan mipi nih i fiang viar u sih. Rianṭuantu zong hi zei bantuk dirhmun dah an si i ahodah an si ti zong thei hna u sih. Pathian nih a kan pekmi kan miphun lakah a kan hruaitu, hruaitu ṭhaṭha kan neih hna, mifim cathiam kan neihmi hna hi thei hna u sih, hngal hna u sih, peng le tlang kip in an hun chuak tikah kan pale vialte mi ṭhaṭha kan nei hna, bochan awk tlak taktak an si hna ti hi mipi nih hmu hna u sih, thei hna u sih ti kha a bik in kan duh hnawhchannak kha a si. Hi atu bantukin zan fate zerh hnih kan hun pehnak kha a si. Hi mipi kutsamhmi nan cungah kan i lawm. Kutsamh ṭhan ding zongin zaangfah kan van i nawl ṭhan ko hna. Vaurawng phei siar tuah dingin zaangfah kan van i nawl ṭhan hna. Asiahcun biakku nih hla in van kan a hla nih kan kal ning phun te khan puvan biakku nih hla in vei ah van kan kal piak ta seh law mipi van kan don piak ta seh law kan van ngai hmasa cang lai. Hello, Pu Mawi kai lawm. Atu i ka van sak dingmi hi Khrihfa hlabu 469 nangmah thang an herh timi kha si lai. Tulio ngaknu leng le val kan ram ca zeidah nan tuah cio a muimi ram Zoh nan ngaih a chia lo maw mitthli he nitin thlacam kan herh. Aa dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi. Zeihen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Hohen kan ring kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Nang na tel lo a si le a mui chin lai kanmah ruangah maw u le nau. Ṭih a nung tuk tu lio kan nunnak caan hi biatak thlarau kan herh. Aa dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi. Zeihen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Hohen kan ring kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Ramthar ceuter tu dingah. kei nih ṭuanvo kan ngei. Na hngal cang maw? Ceu ve cang seh kan Lairam hi Jesuh nih rian ṭha bik a kan fial. Aa dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi zei hen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Ho hen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Aa dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi zei hen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Ho hen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Ho hen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Hello. Kan i lawm tuk ee. Kan i lawm taktak. Biakku kan i lawm. Ah, si. Kanmah le si khawh tawk cio in miphun le ram caah aa pechanmi, nunnak a liammi, raltu cuahmahmi, ramtang a ummi, harsatnak a tong i hetchet tiah ni le caan, kum le caan vialte, sining vialte a pemi an um. Cu lakah neihchun tete i rak ṭangmi zong kan um i kanmah le sining tawk tein cu lakah cun a rak i tel lem lomi zong mi tampi kan um ve rih ṭhiamṭhiam i atu biakku hla a hon sakmi nih khan tampi mi thinlung chungah rian a ṭuan lai. Hi kan miphun dothlennak hi kan dihlak in a kan herh, kan miphun nih a kan herh, kan ram nih a kan herh, Pathian nih a kan herh ti kha hopoh nih a thar van thei ṭhan hna usih law. Asiahcun tu zan ah hika hmunhma a rak ṭhumi kan khuallian hna hi Lautu Lautu peng khuahrang veve an si. Tuzaan hi zeitin thla mah hi hi khuakhat a simi khuahrang veve hi an i ton khawh timi hi vei ah hal hna hau. I anmah hi teh a rak i thei hngal ciami an si le si lo zong kan thei hna lo i asian tuzaan hi khuakhat veve a simi Lautu peng i khuahrang khua mi an si veve. Tuzaan ah a ṭha taktak a ṭha taktak an van i tong thiam taktak. Pathian nih khua le ram le miphun caah a rak hmanmi hna le khua le zatlang bu nih an herhmi hna an bochanmi hna an rak si kha fiang tein van hngalh khawh a si. Upatnak zong kan pek hna. Asiahcun hika hin tuzaan hi zeimawzat Chinland Council kong le Chinland acozah kong he pehtlai in i thithruainak tete cu tampi kan an kan ruah dih cang kan i ruah dih cang. Hika sia rungkaw zong kha thu cang i rak kan ruah cang i asinain anmah siaherhmi te to anmah siaherhmi te kha an van chim ta lai i cu khawh cun tuzaan cu biahalnak le bialehnak in biatak tein interview bantuk phun zong in caan kan hun hman deuh te lai ti kha hawi hlan te van chim ta ka duh. Upatnak kan in pek hna. Tuzaan ah nan van kan ṭhutpi khawh mi cungah kan i lawm. Asiahcun siarung ko nangmah ka van in sawm hmasa lai i nangmah nih a caan a rem ti ding tiangin caan na hmang khawh nangmah caan siseh. Eh, a pakhatnak ah lunglawmnak tampi ka ngei. Hi bantuk in hmunhma kan rempiaktu Vaurawng team cungah siseh, cu a kan zotu Laimi kan dihlak cungah siseh, cun dothlennak ah ai telmi kan zapi te cungah lunglawmnak bia van chim ta ka duh. Cun atu hi cheukhat nih cun Online ah he i lang hi nan fuam tuk hei ti bantuk hin a kan ti mi zong an um. Sihmanhsehlaw hi online ah i lang si loin dothlennak kan tuahnak ah mipi he kan i pehtlaihnak a si. Mipi lo cu zeihmanh kan si kho lo timi kha dothlentu phu lei nih kan van langhtermi khi si. Hlan lio ahcun radio e kan rak ti, tadinca e kan rak ti. Khakha mipi he pehtlaihnak ah cozah kip nih khi ram hmang tawnmi si. Vei hna cun tucu Pathian thawng in kan van a ṭha. Hlan lio cu radio khi ti rak si i khua pakhat ah hin radio pakhat hna lawng hi rak um tawn. Tahchunhnak ah kanmah te pawl tanghra kan rak on ah hin radio in rak than si i khua pakhat ah radio pakhat te lawng rum i cuka cun rak ngai khi rak si. Tu cu Pathian nih a kan zangfah i ho chan kha ai thleng i ve kha mi kip nih headset ngei cio si, telephone ngei cio si. Cucaah dothlennak ah hin mipi hna kan i herh hna timi kha hika hin online ah kan van lang tawnnak a si. Cu kan ngakchia lio cu tading hi zeitin ah Myanmar ling he ti bantuk mong zei kan ti lai ma tampi ra um sui he ti hna hi ra um sihmanhsehlaw tu cu khi mipi he pehtlaihnak bantuk hi si pehtlaihnak hi si hi bantuk online hi tahchunhnak ah aho bu kha peng le tlang kip nih ve kha Zoom le mi ve kha sporting kha ngei cio si. Cu CNF zong ngei a si sihmanhsehlaw ni ni ah miphun thleidan lo peng thleidan lo cun Chinland kan hei ti ko lai kan Laitlang vialte thleidan lo in kan ralkap ca he siseh cu council ca he siseh cu Chin mipi ca siseh hliamai tuar ve mi zeikip ca cu Kawlram dothlennak ca tiang i hi bantuk hi vaurawng tual hi na kan tuahpiak tikah nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duhmi si. Cu tikah nini ah vei kha dothlennak kan tuah tikah power Mirang holh cu power ti si. Thazaang ngai ngei a hau, power ngei a hau ti si. Cucaah kan power cu zeidah si ti si ahcun kan mipi a si. Cucaah cu kan mipi nan thazaang kha raldonak ah kan hman khawhnak kha dollar in nan van thawk kha hau. Cucaah cu raldonak ca power cu meithal le dollar hi si ko. Ni ni ah Kachin nih ral an tei, Karen nih ral an tei, Kaya nih an tei, Zakhai nih an tei. Kha bantuk kha Laimi zong nih ral kan tei ve. Sihmanhsehlaw mi kut ah savo lian deuh ti bantuk in mi ral teinak kha a tlaichanmi a duhmi hna kan um. Kan tampi ngai. Sihmanhsehlaw hiti hin ral tei ding ah cu power ngei kan hau. Mipi nih power na kan ngei ter a hau. Kan ralkap hi power ngei ter a hau. Cu ti ahcun dollar le hriamnam thotho ka hermi si. Cucaah cu tiin kan dothlennak ah kan ralkap nih kan cozah nih power le thazaang ngei khawh ding ah nin tiang ah kum thum chung cat lo in tlang kan aupiaktu social media mipi he pehtlaihnak raldonak ah ai pumpemi vawrong tim chungah hin lunglawmnak ke ngei lo in kan um kho lo, lunglawmnak bia chim lo kan um kho lo. Zeicahtiah hi hi minung cu kan tlamtling lonak um lai. Sihmanhsehlaw keimah ka zum ning cu Pathian nih lamhruai lomi cu hi tiang tiang hi rian an ṭuan kho lo, a hmun lo. Pathian nih dirpi lomi cu hi tiang tiang rian an ṭuan kho lo, a hmun lo ti hi si. Cucaah cun nihin ni ah cheukhat cu kan thei kho cang ko nain van chim ṭhan ka duhmi cu Chinland Council kan van ti, Chinland Cozah kan van ti, sihmanhsehlaw Chinland Council nan ti zong ah khan a tlingmi si. Chinland Council timi cu a tlangpi in phu thum i fonh in dirmi si. MP pawl kan ti lai. Kum thong ni kum 20 ah mipi nih kan thimmi kan aiawh MP cu Chin ralkap bu simi CNA CDF phu thum fonh in Ingkil long kan hei ti lai maw, suktung kan hei ti lai maw, pathum foundation pathum fonh i Chinland Council kha dirmi a si. Cucu Chinland Council nih cun phunghrampi cu ngei i cu phunghrampi ning cun Chinland Council nih khi Chinland Cozah, Chinland Parliament, Cun Chinland biaceihnak zung ti kha hrinmi a si ti kha si. Cucaah tuzing caan ah kai kan van lang ṭhanmi cu dothlennak kan tuah tikah hin mifim pawl zong nih an chim, ralbawi pawl zong nih an chim. American tamada tiang i American mifim tiang i vawleipi mifim nih cu upre thiamsang zong nih an chim tawnmi cu cozah pakhat kan do tikah hin Raldonak hi a biapi bikmi a si ti kha cu hngal cio a si. Sihmanhsehlaw cozah he Mirang holh cun struggle an ti i a Lai holh in van chim awk kha kai har ngai. Struggle, struggling ti kha si i cozah pakhat he cozah ṭhalo pakhat he kan i do tikah voikhat hriamnam weapon in do a herh bantuk i legitimacy ti si i nangan taka yi vawlei cungpi ah khin Tanyi tamanyi ko holh cun ti a si. Ramdang he pehtlaihnak, ramdang bawmnak kan hei ti lai maw Lai holh cun. Khi zong khi a biapi tukmi a si caah khi bantuk ah khin cun veikha zei kan ti lai ma lost striking upre taipuai ti si. Upre in phunghrampi in i do zong khi a herh. Cun zei kan ti lai ma Khi community striking ti si mipi nih donak ti kha si mi nih ah hin kan ralkap nih a kan hruai mipi le Pathian thawng in ni ni ah teinak kan hmu sihmanhsehlaw kan ralkap nih raldo pa ah an tuan kho lomi cu legitimacy striking ti hna si upre striking ti hna si cucaah cun nangan taka ah khin siseh cun UN ah siseh international ah siseh Khi cozah pi nih cozah pakhat nih khan nannih cu cozah pakhat a dotlak ding hrimhrim nan si. Cozah hi nan tei zongah nan ram hi a ro lai lo, a ro a rawk lai lo. Tunai Dr. Bawi chim bantuk hi fail state ah tla lai lo ti ding kha ve kha hnangam ding si ahcun cozah kha ṭha tein a dir khawh lai ti si. Cun upadi le phunghrampi kha timhcia in a um lai ti si. Khati khati lawng ah khan cozah pakhat an si, miphun pakhat an si tiah pom khawh khi si. Fim le thiam le chimrel thiam nih a ngei lo. Kha bantuk ah khan cozah hna kha kan herh, council hna kan herh, upadi hna kan herh. Cuta upadi le law te pawl sersiam piak tu ahcun parliament hna cu kan herhmi cu si cu. Cu hnu ahcun zeitin a si lai? Upadi kan ti tikah American upadi lau kan ṭha lo. Zeicahtiah American mi kan si lo kan i Chinmi cu. Cucaah Chin, Chinland le Chin miphun he aa tlak bikmi upadi law te pawl kha hi a si ko tiah van chuahpi ding ah khi council hna khi kan ngeimi a si. A kal dan cu council nih hin hi mule policy si seh timi kha upadi si ding ah cun democracy cu nan hngalh dih. Mipi kan thimmi nih hi upadi si seh timi cu vawleicung kip nih pom a si. Ke upadi thiam nih a ngei lo, thiamsang nih a ngei lo, fimthiam nih a ngei lo, chimrel thiam nih a ngei lo. Cun cu ve bantukin zeitin a si lai? Tahchunhnak ah democracy ahcun biaceihnak he a dang tein um phung ti kha ti si kha ti zong kha van umnak kha si. Cucaah cun ni ni ah mipi hna dothlennak kan van langh tikah tampi kan van chim ko nain Ni ni ah nangmah kan i her tunai kan fanu biakku nih hlasami cu ngaihchia zong si lungleng zong si. Aw kan ram ca hin timi hla van sa i khi ka ngei zong chia ngai. Cucaah mipi nanmah le Pathian thawn lawng in kan ral hi kan tei lai. Voikhat kan nam cuahmah cang kan nam cuahmah cang. Teirial ko usih, hnukir lo usih. Vaurawng ṭim he ah hin rak kan leng u law vaurawng ṭim he hin he teinak kan hmuh hlan tiang kal usih timi kha mipi kha kan i cu tlun zong ah khi zeihmanh kan ngei lo i khate kha ka van chim duhmi si. Nan cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk. Uh, si tuzan ah rak kan zohtu mizapi kan pa Siarung Kaw nih a kan chimh bantukin Chinland Council a herhnak le Chinland cozah an dirh hnawhchannak ral a do cuahmahmi kan ralkap hna nih an tuah pah thiam lomi, an kemh khawh chih lomi a herhmi thil tampi hmunkhat a rak tawlreltu kha an sinak zong kha fiang tein a van kan chim i ṭha taktak zan fate kan theih chin lengmang i kan i lawm. Asiahcun hika hin vai hi a ṭhu ma ṭhu lo hme na van hmu maw? Ṭhu lo, chuak ko kha. A chuak eh? Oh. A line a line ṭha lo ma si hnga? A line a line si lai ka zumh. A si, a line si lai. Cuti si ahcun kan khuallian pakhat Saya Demon a van ṭhu kho lo caah khan hika hin biahalnak tete zong ah caan kan van kal pah lai i Yangkul ka van in sawm hmasa lai i mipi sinah Chinland Council hi van vei ve tuah, van fak ṭanh ve tuah. Chim awk zong ka thei awk lo fumoi. Uh, kan mipi vialte nih khan kan chim lengmang zan fatin tein kan chim lengmang ko le uh, zei si poah ah zaanghlei cawi hna usih law kan ram caah kan ṭuan si ko midang ca i kan ṭuanmi si lo uh, zeidah miphunpi a ṭhanchonak dingah tahfung um tawn ti si ahcun Acozah ṭha maw, acozah an cak maw, an ṭhawng maw ti khi si. Cozah a ṭhawn ah khan cun oh mipi pei nih lungrual hi an mipi thazaang a tam tinak khi si le zei si poah ah hi cozah hi midang miphun dang cozah si lo kanmah cozah te si. Mah caah tahchunhnak ah dawr pakhat khat kan tuah hmanh ah a zin kan ti hnga maw mak hi a um lo ahcun kan tuah khawh lo caah khan cozah chinchin cu zeitindah zin um lo ahcun an dir khawh la te ko. Hi, hi dirhmun in mah hi tiang an phakmi hmanh hi upat awk an tlak taktak. Mah hi ruangah hin zei si poah ah mipi lei zong in khan zaanghlei van cawi hna usih law kan ram caah kan ṭuan si ko, kan ram caah thazaang kan chuah si ko. Cu ruangah nangmah na thazaang a ṭhawn ahcun kan cozah thazaang a ṭhawng tinak si. Kanmah kan thazaang a der ahcun cozah pi thazaang a der tinak si ruangah khan kan zate in khan minung pakhat minung pakhat hrangah hin atu lio cu nan ba tuk kan theih ko. Asinatein bat kan bat lo ahcun zeihmanh kan ṭuan lo tinak si ko ti. Mah ruangah hmailei a kalmi cu an tha zong a ba, an ṭuanre zong a thei, asinatein anih hnu laksawng an hmuhmi maw, teinak an hmuhmi maw kha a ngan deuh, a kau deuh. Cu ruangah zei poah ah zaanghlei van chuah ko hna usih. Dollar 100 hi dollar 50 hi ka ti la, nannih hrangah ramdang ummi kan unau hrangah a har lo nan tha caba ko la nan thawhmi zong a tam tuk ko kan theih cang ko kan theih tuk ko asinatein zaanghlei van chuah rih ko dollar na phaisa 100 nih na phaisa 50 nih kan rampi caah ṭhathnem a santlaimi a chuah khawh ahcun cu i lawmh tuk ding si kan nih te hna hi thawh kan duh tuk ko na tin kan thawh kho lo le kan ṭuan khawhnak lam tu in kan i tel ve le cu ruangah nang zong Pathian nih an pek mi na thazaang, na ṭhawnnak, na fimnak hmangin na hmuhmi chawleva kha kan ram caah ser kan ram sersiamnak ding ca hrimhrim ah khan na thawh ve awk si ko tiah ka ruah kei nih cun rang cu midang ram si lo ram a ṭhat ahcun kanmah kan i lawm ko cu ram a ṭhat lo ahcun kan buai ko cu hi cu ruangah kan ram a ṭhatnak ding kan ram sersiamnak ding caah na chawleva ui lo tein rizang hei rak cawi rih ko rak tho ve rih ko timi kha sawm kan duhmi hna si Pu Mawi kai lawm. Siseh, yang yang kan i lawm. Ah, zan fate hika vaurawng i kan hon ṭhut tikah hin mipi a zei caan ah mizapi hmai khah lo tiang in hin tlang zong hi kan au i asinain kan miphun caah a herh caah khan kan tuahmi si a ruah zia tu kan thiam u naw. Pu Van zong Dr. Bawi bia nan siaherhmi van chim ta nan duhmi um maw update hna nan nei maw? Keimah a um tuk. Atu ah kan pa Siarung ko nih a biahmaiṭhi a van chimmi te online ah langh nan uar an kan ti pah le a timi zawn te kha ka thin bak har. Nihin kan dir hmun ah online ah langh uar phunphai i khua a ruatmi kan unau le kan um rihmi hi cu a poi bak. Cun tuzan cu van zai ta ning law atu cu tlawmpal te mu. Vaurawng kan ṭhut chungah hin atu kan comment pawl tete hi zan chiar te comment nan ṭial. Asinain kan chimmi hi aho a ṭhu ti zong nan hngal lo. Atu ah khan Chief Minister hna nan van kan hal le amah bak dawhawh voi hnih bia chim cang kha. Cu ahcun he comment nan ṭial. Kha khan kan um. Cucu ka van zai ta mu. Zeidah kan tuah timi hi kan tuahmi hi i hngal usih ti ka duh. Le atu naite ah khan ka thinlung ah a ummi kum thum chung ti ko selaw vaurawng ah kan ṭhu cang le dok tiah ka thinlung a hung chuakmi cu ka dam paoh ah ka ṭhu, khual ka tlawn lo paoh ah ka ṭhu le hi tiang ka ṭhu cang i ziah atu tiang a ka simh lo timi hi si. Nihin ni ah hin kan pa le atu ah Chinland Council kan van sawm hna i an dir hnu in hi vial bia in kan ruah cang le voi hitia te zong hi a ka simh lo. Theih peng ka duh rih. Cucu ka van ruahmi cu kan ralkap tleicia tampi an um. Kan ralkap hna nih an bia le an hla tete kha kan re a thei ko nain kan ba lo. Thih cu na duh maw, na ṭih maw? Duh hlah, ṭih, kan ṭih ko. Asinain kan ngamh ko timi an bia te kha ka thinlung ah khin a hung chuak i kanmah vaurawng zong hitiang kan ṭhut chungah kan ba ko nain i ngol ding tiangtiang in ahohmanh kan ba lo. Kan re thei ko nain kan re thei tiah kan chim ngam lo. Kan chim lo ahcun re thei lomi kan lo ko. Ka ba e ti kan chim lo ahcun a ba lomi kan lo ko. Cucaah cun ka van chim duhmi cu nihin ni ah a kan zohtu a kan ngaitu zong khiti va on sawsawh i rianṭuan pa khan cun nan mawh bak lo ee. Asinain comment hna a ṭial pengmi ko i aho nih bia a chim le aho hi kan minister a si ti le a a ṭukṭak zong kan theih lomi tiang tiang dirhmun kha cu nan kan zoh lo ah a ṭha deuh. Khi cabawm an hawm. Cun ka van in leh ta lai. Hebrew nih vaurawng anmah le anmah tangka an i pe timi kha a si maw timi nihin ni hna i khabang bia hna van hal rih kha voi zeizat dah vaurawng nih kan chim lai. A Hebrew bia cu na zum, na zum ahcun va zum, amah ah khan va um. Vai a herh lo tukmi khi nan ṭial. Zeicahtiah cun kannih cu hna an kan hnawh lo, a zoh vemi kha hna nan hnawh hna. Nan caṭialmi an hmuh tikah an sia a rem lo. Biaṭha ṭha kan pale nih an kan ruahmi lakah kha bantuk phusupe phusepe vei he khin an lo ko cu. Pumh lio thawngṭha chim i paw kan pawngkam ṭhumi a holh a tam ngangmi phusuk phusuk ti kan hna i an chim i phungchim thawngṭha bia fiang te i kan i fian lo bantuk khi si i cucu zei kan ti hnga hong kan ralrin piak u ti kha ka van in nawl hna. Cun ka van nawl rih lai. Nihin ni tiang kan cim lonak hi kan ram nih a herh tuk caah a si. Kan miphun nih a herh tuk caah a si. Nihin ah hin D-Day kan ngai. Thaizing khua dei lai zeidah kan ram caah zeidah ah ṭhathnemnak a chuak lai, zeidah kan i thleidannak a um timi theih le hngalh kan i ngaih tuk. Cute nih cun kan thazaang kan tlunter, kan thazaang kan ṭhawnter. Cucaah cun ka u le ka nau hna, nihin ah a herh tuk ti kan au lengmang mi zong hi an holh tam kan ti ko u, a poi bak lo. Keimah caah si lo, ka chungkhar caah si lo, hika a ṭhumi vialte ahohmanh kanmah le kan pumpak kan caah a si lo nain kan dihlak caah a si dih caah kan kut samh ko hna usih. Chinland Council a ṭhawn lo ahcun zohhmanh u, kan i chuahsual te kho. Hihi kan phan tukmi si. Kan dir laklawh cang. Hi kan tlamtlinh lo a si ahcun Dr. Bawi a chim bantuk khan aho nawl hmanh ngaih ti lo, cozah zong dir huam ti lo, zeihmanh huam ti loin a vaivuanmi miphun kan si kho. Cu ahcun kan tla kho. Cucaah cun lungfim ikpak nih cun na dollar te kha van thawh ko. Zakhat te si ko. Zakhat cu na naih bak, van tho bak ko. Ram thumnak a ummi caah ka van chim mu. Cucaah cun kan in hnek ko hna. A hauh bak zong kan in hauh hna ti kha hika hmun in van langhter ka duh. Siseh, kai lawm. Van ṭha Update tuk. ka ta la mo. Oh. Uh, Velo Tlangta khua, Pumawi nangmah khua. Bawi Cung sinin Chinland cozah dirkamhnak caah tiah dollar 50 na rak thawhmi kan hmuh zeu kan pohnak hmasa cem si lunglawmnak zapei peknak in lian ngan tak in dong hna usih. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Mah te kha si ko kai lawm. Pu Van kan i lawm. A zei ma caan cun van zai pah i van chim pah, van fenh pah zong cu hau lengmang ve cu vei ah keimah bantuk siang camipuai sung lengmang mi cathiam lo mi kan tam tuk la ve na ruah zia kan thiam ko la santlai deuh hi cu dai ti an um ko le kanmah bantuk santlai lo deuh tete do on au ve min si ko cu la ruah zia thiam ngai hau hi pawl an cun siseh kha Dr. Bawi nang te zia hi mipi kan daih ko ṭung hlan lio pangtar lo ti bantuk pawl kha cu kan kaan chuak ti lem lo le tu hi Kha kong kha zeitin ka ceih awk ṭha ti lai ma? Kan lai kan lai phungtluk mi lakah mi bon lo sa lakah pangtar lo timi hi pangtar lo kan tam tuk le hihi vei poi taktak si. Hi bantuk dothlennak a chuah ah khan kei cu ka rak ruahmi cu ramleng mi paohpaoh hi kan cawl dih lai i vei hi hohmanh tang loin mu hohmanh ngan loin kan cawl taktak hna la le hi kan dothlennak thazaang hi cu hi anmah ralkap an ṭhawn khawh tluk ṭhawng kho ding khin an tei khawh tluk tei kho ding khin mipi nin kan dirkamh hna la ti khi ka rak ruah bak ka rak ruah bak mi si. Cu ruah cun thatho taktak khin vaurawng zong hi kan rak kal le kan rak thok ka cu a rak si pah ko. Hi CDM defense ti hrawnghrang kan rak au lio hrawnghrang kha cu kan rak thok ka hrawnghrang kha cu rak rak kan rak kal ko. Asinain boruak kha van kal tikah atu tu hna hi cu ka khuaruah khi har ngai ko. Le a zeiti ti awk khi ka thei ti lo. Le hi mipi hi kei cu mipi hi kan ṭan hnga ding tluk kan ṭan lomi nih hin vei hna ka hnawh cem ka tha zong a ka chiatter cem le atu a mipi hi Tianzan nih siamah nih Sui Lian a chimmi kha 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 minung cazin zong hi kan in tuak pah ko hna le ramleng ummi thong 80 thong hrang nan si le ti le thong 80 thong hrang ah hin hika ve ah hin thazaang a chuah kho i thong 20 thong 30 cu kan tling hrimhrim ti kha hi a langmi kha si. Cu ahcun a khoika zawn poah khan va si ko seh. Thazaang rak chuah cio hna usih law kan dothlennak hi a thazaang hi atu i ka dang state dang miphun dang bantuk khin hawi dang bantuk drug hna zeimaw ka dang ka dang bawmhnak hna a hmumi ban nak hmanh khi a ṭhawng deuh kho ding khi kan si ko na khin kan kan ṭang taktak lo ti hi kei cu atu a hung lang cang le hi zawn hi zawn te hi ka si a ka vangh cemnak cu si le a zei ruang zeitin dah kan ti ṭhan hnga ti zong hi a ruak zong ka thei tuk ti lo i kan ṭan rual hi kan ṭan kan i ṭanh hna i hau ko. A bikin kei cu tulio ah hin biatak te i thazaang kan i peknak hawpio puai ti ko usih. Hawpio puai ti bantuk hmun hmunhma pical i siyungyi tuahnak hmunhma hi kan nei ti lo. Media tete hi ti hin tlang kan aunak tete hi kan si hna le tlang kan aunak zong ahcun tunai Pu Van chim na cha khan khuaman chia ṭukṭak le kha bantuk i zei ruat rat lo biachimmi pawl tu kha biafaifum biapi mipi cal taktak i an chimmi nakin zeihmanh a hngal huaha lomi comment chia duh paoh an chimmi pawl ka mipi nih an ngaih deuh cu aw. Khakha a pei taktak mi si cu aho i kan chief minister a si ti hmanh kha thei thei lo khan kha vai vuan tuk a au pi he chate au khuang mi pawl kha an lar le khana pawl khamo cozah via chief minister kan thim hna la zeidak atu kan hong cun cun mu le kha cu bantuk lei kap cu kan hoih tu hi kan mipi kan kal ning hi le hi hi a pei taktak mi si le kei cu vei bia hmual laka tam cem a neimi biaknak lei kan pale pawl hi kei cu ka cen ve ka uh ṭanh deuh hna. Anmah hi mipi he bia bia i ruah cemmi, mipi sinah hmurka an i cemmi, an bia an ngaihpiak cemmi an si hna le anmah nih hin uh, hi ba hi le hi bantuk dothlennak lei kap ah mipi uh, thazaang kan chuah a herh ning cang dawtnak taktak timi hi atu bantuk caan hi kan khua hrimhrim i kan dawt a hau. Dr. Hre Kio nih a chimmi kan khua i uh, rirang kung ti maw zei uh, ki zei bung kung ti maw ka ngau tuk le a khrim le ka ngai a ku bak ka va ku a timi bantuk khua ram dawt hna hi ve kan theih a hau. A vawlei hrim zong hi kan tlaihchan in a khua hrim zong hi kan ngaih kan tlaihchan in kan thing kan ram kan pangpar te hna kan laithuam kan bia kan hla a zong te hi kan dawt i cucu uh, kan langhter caan khi a si i uh, atu i Pathian kan dawt i van lei lawng kan hoih i ka bantuk i ka hleng pelh viar i uh, dawt timi hi kei cu ka, ka, ka zum lo ka bantuk kha Pathian nih dawtnak a unau hmanh a daw lomi nih cun Pathian nan dawt khawh lai a timi Bible caang khi si le mah unau hmanh daw lomi nih Pathian kan dawt ti i thawngṭha kan i chimmi hi kei cu ve a cung palang tuk ti hin kei cu ka hmuh ning si cucaah cun i Pathian bia a aupimi evangelist si hna seh pastor si hna seh hi hna nih hin hmunhma le hmun le hma le caan tam cem an lak caah hin hi hi likap mipi nih kan miphun dothlennak caah thazaang chuah a herhnak kong hi chim deuh hna selaw cucaah cun hi tangka te hna thawh lo hna i phuhrung viar khin mi hmai khap lo bak khin um hna selaw hawi sin chuak ngam lo tiang khin atu ka chim lengmang mi ka si do dothlennak hi tangka a thawh lo mi hi cu hawi sin an chuah ngam ding zong si lo mit hawi sin mit au zong mit zong au ngam ding si lo hawi capo sei zong ah va nih ngam ve ding zong si lo chiat ni that ni zong ah va chuah ngam ding zong si lo cu tluk ningzak cu si asinain tuah hin kan theih bak mi pumpak kan theih bak mi lahkhah zong a ṭha ko mi fangkhat hmanh thawh rih lomi an, an tam tuk cu tuah hin lahkhah ṭha ngai ko ṭung mi mu fangkhat hmanh thawh rih lomi kan tam tuk tuah hin cucu a pei taktak mi si zei zei khi Pathian zong khi va bia hna selaw kei cu kha zei bantuk Pathian dah an biak hnga an Pathian kan Pathian ai dang ko lai ti ka hmuh ning ka si le cucaah cun kan ṭan lomi kongkau mipi nih hin kan dothlennak hi atu ah kei cu CDF an si ah CNF an si ah cucun ka dang ka dang an si ah hi hi mah le ṭanhmi cio kan neihmi zong hi a phung si ko dothlennak cu sual san lulh kan rak um tawn ko hi hi kei cu ka ruah thiam ko a phung si dothlennak cu zeicahtiah cun systematic tein a kal khomi a si bal lo hoika dothlennak poah rak si dih ko asinain mipi kan ṭan lomi tu hi a khoika tal kan ṭan lomi tu hi a pei ka ti cemmi cu ka mai hi si cucaah cun hi zawn te hi biatak tein kan i challenge ṭhan a hau ko hi biatak tein um, mipi sin i thawng uh, bia chim deuhmi caan tam deuh a lami pawl hi kei cu ka uh ṭan bak hna anmah nih hin bia hi chim deuh hna seh hmual nih bia chim hna seh law i phuhrung viar in mi hi dothlennak i ai tel huaha lomi pawl cu a hrut taktak mi lawng a hrut taktak mi lawng hi khi uh, nu an si ah nupi rua lo pa an si ah pasal rua lo lawng hi tang hna seh law a dang paohpaoh cu i tel dih hna u sih law cuticun kan dothlennak hi uh, kan ṭhawng ko lai ti khi cu ka, uh, ka lung um bia a si i hika hin uh, Siar Ungko cu na van ṭhu le tu kha uh, agriculture le uh, livestock lei minister ah na, na si rua ka ti tu kha le mah hi he pehtlai in te zei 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 tal khi tu tiang ah hin vision na neih mi a um maw tu ah hin tu tiang na neih chun ve vision cu kong he pehtlai cun na van kan chim kho hnga maw ti te kha van hal chih ta ning la ti ka van duh ngai. Si Dr. Boy ka lawm ngai. Khakha kan di cu Agri le Livestock si tikah khan zeihmanh kha hmalak chuah ding cu um rih lo. Cun mipi zong nih a herh tuk ahcun nan hei rual lem lo lai lo tihin ka hmuh. Sihmanhsehlaw tulio i cu zetia simanking kan ti i khi ah khin vunci cho le na ramdang vunci le anmah pahnih kha ka cingmi si. Khi nih khin Mizoram government le YMA he tonnak an ngei party te he mu. Mizoram government he tonnak kan ngei lio ah cu agri le livestock in kan ti khawhmi cu hitin a si. Tahchunhnak ah Mizoram nih an buaipi bikmi khi bing nan phor e kan ti lengmang. Kan i dawt tuk hna i bing na kan zuar hnawh kan dawtnak hi zei ah nan rel lo tiah Mizo mipi khi an zai lengmang mi kha hmuh khawh si. Media zong an zai i kan hmai zong an zai. Cu tikah khan kan i cozah nih kan timi cu kan keimah zong nih khan he meeting ah khan ka van chim khi ka ṭingpiak ka hei ti ko lai ka lai holh tling lo caah. Cu tikah cun Mizoram government sinah kan chimmi cu hihi bing nan zuar na kan timi hi tlawmter zong khan nan duh pakhat kan hngalhthiam ko sihmanhsehlaw Laimi hi Voikhat sipuazi pakhat hmanh um ti lo tikah kuli hlawhnak kan ngei lo. Cun kan thingthei, kan thlairawl le kan saṭil vokar hi zalon te khi zuarnak zong khi kan ngei ti lo caah marketing hi tahchunhnak ah saṭil kan zuarmi hi zalon tein zuar khawhnak nawl rak kan pek u law rak kan tlai lo tein mu Cuti cu zalong tein na kan zuarter khawh ahcun dothlennak ah na kan min tel zong si cu mipi kha ti le rawl na kan pek zong si cu bing kan phor zong hi a tlawm deuh lai kan ti cu tahchunhnak ah kan ti ṭhanmi cu zeidah si rih ti si ahcun khamprek hi cu zekuai kawlpiak an hau lo. Cun tahchunhnak ah Hika kan zohtu kha Khrihfa zong tampi nan hei um caah aw hi ka lei i agri products timi tawlreba te pawl cun thingthei faron bantuk kan hei ti ko lai mu. Cu le cun zeidah kan zuar khawh rih kha. Wine tiang tal he zuarnak nawl hi na kan pek kho hnga maw? Nan ram zong ah wine hi ai zuar ko tung ti te kha khati te kha kan veimi si cun tahchunhnak ah zei um ṭhan ti sia cu atu ṭhal caan ah kan hei ti ko lai saram khi siana khuana kan ti mu pawngpo le po he ti si khi dawngtang he ti bantuk si a lai hol le van chim awk kha saram sibawi ka si lo caah ka hei pal kho men kha bantuk um tikah cun cenghian i sa se lengmang tikah khin atu hika in phaisa na kan pekmi siseh cu CBC US hna nih khan a kan pekmi zong siseh kha hlungwai te khan cabinet cu kan van cei ṭhan lai i ṭhal chung te ah hin ke saram si chunpiak cu kan duh hna. Cun cenghngia le ramui nih khi a se lengmang le a khi zong khi khi thanak caah khi si khi kan kawl lio mi si. Cutikah Mizoram government zong kha a kan chimpiak ṭheo lai tiah ka zumhmi cu vunci chaw le ramdang vunci deuh kha thla an si i a mikip kha vai tel awk ṭha lo caah cun khati khan ve kha saram si hna hi zalon tein na kan cawkter kho hnga maw? Cun kan phor tik zongah rak kan tlai hlah u kha bantuk saram ca a si. Hiti bantuk kha tulio cu kan ṭuan khawhmi te cu si. A dang kan van ṭuan khawhmi si um lo cun tahchunhnak ah keimah pumpak in MP te pawl ka ton hna siseh cu Aizawl ummi ka si tikah ve kha cozah inn lei zong khi secretary zong khi ka va leng ngai hna. Hawi le kom ah thei hngalmi zong cu khi bantuk kan i ton tikah hin Mizoram government hi investment khi ka hin na kan tuahpiak kho lai maw? Kan Laimi kan Chinmi hi ramdang American ah tampi an um i phaisa tampi he company tuah khawh zong an um ti zong kha kan nih lei cu kan i zuam cuahmah mi si kha lam kho ma cu Chinmi pakhat khat a bu in maw kan chim hna lai i Mizoram ah hin investment rak tuah hna sehlaw kha investment an tuahmi kha ramdang lei i rianṭuan khawhnak training zong i pek seh cun an saṭil le an arvok an zuarmi tal khi dothlennak chungah khi zalon te nih zuar kho sehlaw phaisa hmu hna seh ti khi si. Kha kha si cun khatalei ah ta khi kan i zuam rihmi cu kan i ve kha Dr. Sui Khar nih embassy a ton hna tikah khin nanmah cu phaisa pek kan i duh ko hna sihmanhsehlaw nannih cu cozah nan si zongah hriamnam tlaimi nan si caah nanmah direct i phaisa va pek kha a laklawh ngai an ti. Cucaah cu NGO vialte khi kan pumkhawm hna. NGO kan ti tikah Kawlram khi meeting kan tuah hna, Zoom meeting zong kan tuah. Cun ka zong khi meeting kan tuah i NGO a tuahmi pawl sinah ka chimmi pakhat cu dothlennak kan tuah ruangah zong a si pakhat. Cun dothlennak kan tuah ruangah pawcawmnak kan ngei ti lo i khi thingkung ramkung an ho dih, far hna an ho dih, cun tima hna an ho dih tikah kan ram hi a phong chin lengmang. Cucaah cun hi kan cun cozah kip zong nih khan Lairam thingkung cu an ho dih. Khati bantuk si caah khan hika kha titaw le forest forestry kha le tabawa pang ci thing ting wunci khom ri lo ca kha kha keimah nih kei chim pa ri ko tu tiang cu wunci cho zong ka chim hi cuan um lo ca keimah nih meeting zong ah ka chim lai i tonnak zong ah ka chim lai ka ti i NGO pawl khi ka nawlpat mi hna cu proposal hi rak kan ṭial piak u law tahchunhnak ah kannih cozah nih khin tlawrthing kan cin lai nan ti si ahcun khi pingyan kan i bawm hna lai, wunṭhan kan i bawm hna lai, a ci kan i tuah a ci kan i er piak hna lai i cucu mipi khi kum khat cin ah phai khi cash forward kan ti i rianṭuanmi pawl khi khi kan nih zeicahtiah cun 75% 80 Dr. Sui Kham nih cun 80% a kan ti ko i 80% hi a zalon bakmi si ca khi ka ah khi mipi nih tabawa pau cing thing ting yi i thingkung zong cin lai phaisa zong hmu lai kha bantuk kha rak kan ṭial piak law mifim hna Dr. Sui Kham nih nan proposal hi aa ken lai ti tiang zong kan ti cun tahchunhnak ah Khi hmalak kan duhmi cu hmailei Khrihfabu zong nan um, nanmah vawrong team zong nan um i kanmah le agri lei nih cun livestock lei nih preparation kan tuahmi cu hi an si. Ral khi i do ngaingai hna sehlaw ve kha hiti an ei dingmi rice bank kan ti mu zungzal ca i Khi ti le rawl tal hi a kan bawm khotu an um si ahcun supply khi ai tuah kho hnga maw timi simanking zong cu kan ngei lio. Tahchunhnak ah Palewa an i do lio si tikah khin khi hmailei cu budget hna he um seh cu bawmtu hna an um si ahcun ralzammi hna kha bawmtu nih nan van chanchuak khawh hna hlan ah khin zungzal in ti le rawl lanak tal khi rice bank kan ti mu hlan lio UNDP nih an rak tuan tawnmi a si. Kha bantuk te kha strategy planning kan ti hma kan la cuahmah mi cu si kan nih hi cu tluk pipa i ve kha kan ṭuan khawh mi um lo. Cun dothlennak ah khan cozah ah kanmah cozah zong nih meeting ah siseh council zong nih biapi bik ah kan chiahmi cu ngandamnak a si. Cun fimthiamnak education a si. Cun humanitarian a si. Ve kha luta chingsan ah kan ti cu ve kha siamaci doni suilen ni vuanci tlaimi kha ke Mirang holh cun youth women le ke mino le nu le ngakchia kha international zong nih khi an interest mi si raldo ah khin intuar bik mi vulnerable kan ti intuar bik mi anmah si ti kha si i anmah kha kan nih nih cun ralkap khaw in kha kha usa pe in mu pepek i kan van tuan mi si ka le kha ban ci kal deuh cun Dr. Sui Khar zong nih khin ramdang embassy he ai ton tik poah ah khan anmah pathum he amah he khin kal lengmang timi kha mipi sin zongah khin thawng van than pah cun cozah kan ṭuanmi khongsi kan ṭuanmi kha van chim pah ti khan khi ka van langhter duhmi si lunglawmnak tampi ka ngei. Tha tuk. Ah, tampi. Cu ka biahal mi cu na van nganh deuh nain a herhmi ṭhiamṭhiam na chim le ṭha ko kan vel caan um kan hal ṭhan te la. Ka hi Austin kha lut tuk hi Austin kha pum Oh, Austin kha lut i na line ṭha tuk rua lo uh, Pu Austin. Atu atu lawng i ngah ṭhan hi. Eh, kha. Ngai tla le. Siseh, na sia herhmi te na line ṭhat lio tiah van chim ve law. Nangmah caan van si ta rih seh law nang hi na line chim awk a ṭha lo i a tlak ṭhan sual ah. Hello. Damte i Vauron hruaitu upa pawl he an i tong i kaa lawm tuk. Cun keimah lei cu a tampi hi chim ding ka nei lo. Sihmanhseh atu lio kan zohtu mipi zongah Vauron kan hruaitu upa pawl an si zongah online i bia chim ti zong hi a har ngai pah le keimah caah cun. Cun online a tam tuk va lak zong hi keimah security caah tlawmpal cu ka ngamh pah lo cu. Cu ti lai cu. Sihmanhseh a herh caan ah voikhat voihnih cu ka ṭhu tawn le atu lio i keimah le i khansa chiat te cu Chinmi kan i ti i Chinland Council zong cu kan dirh cang. Mah Chinland Council ah CDF KKG lei i aiawh i ka kai ve i meeting thla hnih thla thum chung W4C kan tuahmi chungah ka hmuhmi te Chin kan i ti i kanmah Chinmi a ṭhatnak cu kan duh dih. Sihmanhseh a chung i va luh ve i meeting ah kan duh lomi kha langhter i kan duh lomi kha kan chim lai i a ṭhat khawh chung in kan i zuam lai ti kha keimah ka thinlung si. Cutikah W4C meeting kan rat tuah i meeting chungah cun duh lomi cu aho cio nih an chim. An chim i a ṭhat khawh chung in kan i zuam i atu ni tiangah Chinland Council zong cu kan dirh cang. Kan dirh tikah a lenglei i Chinmi a simi kanmah le kanmah lila nih meeting chungah i tel duh tung lo i a leng i tampi Chinland Council cu zei phu pakhat nih amah duh ning te a kalpi ti bantuk tampi kan theih tiah a thinlung a nuam lo. Kan duh si ahcun meeting chungah khan lut ve i kanmah Chinmi ta i a ṭhatnak zeitin ah kan kan i bawm lai ti tu khi kalpi sehlaw a ṭha deuh lo maw ti khi keimah lei ka ruah ning si. Cutikah online chung i CNA CNF cu an ṭha lo MP pawl cu matin an si cun nune dita pawl cu matin si ti bantuk a tampi kan theih tiah hin keimah lei cu a simpi deuh lo ti ka ruah ko. Cu tikah Chinmi kan si i Laitlang i um lomi rawn lei a um ciami nih khan Chinmi cu hmunkhat te i ummi hi a ṭha ti kan ruah ve i kan i tel ve. Laitlang i a ummi Chin kan si timi nih zei ruangah lungrual te kan um kho lo. Lungrual ding cu kan duh dih. Ahopaoh nih hmunkhat te ah um ding cu kan duh dih. Sihmanhseh kan kaa lawng nih kan chim i kan thinlung taktak i aa tel duh lomi hi kan tam ngai. Cutikah atu hnu hi cu Chinmi kan si caah Chinmi paoh kan lungrual te kan um ding kha kan kaa lawng nih chim lo i a chung muru a chung i ṭha te ṭuanṭi khi siseh law ti khi ka saduhthah a si. Kannih rawn ah ummi cu kan unau Kawl he Lai he kan dihlak he kan i fonh dih. Mah ti kan um lio ah kanmah kan unau si ve mi Laitlang kanmah Chinmi nih lungrual lo hi cu zeitindah a dang kan unau he kan um timi khi a simpi khawh lai. Cutikah atu nai i ka chim bantuk khan kanmah Chinmi lungrual te um ti ka duh. Cun atu Chinland Council timi cu a pahnihnak ah Tongia i a thokmi kan si. Tongia i kan thok tiah phaisa lo ah kan neih lo. A hramthok i Chinland Council a kal khawhnak caah ti mah le phu cio i CDF cio i phaisa kan thawh. Kan thawhmi cu tlawmte si. Mah tikah atu a voihnihnak thawh ṭhan ding si rih hoi. Chinland Council cu ṭhawng seh ti kan duh. Rianṭuan khawh seh ti kan duh sihmanhseh phaisa kan neih lo. Cutikah mipi Chin ka si a ti vemi mipi kan dihlak nih Chinland Council a ṭhawn khawh ding i kanmah le kan si khawh cio i i zuam cio usih ti kha chim ka duh. A dik i ramdang ummi kan unau hna nan dihlak Chinland Council hi a zei a zei khom si zongah dirhkamhmi thawng seh ti hi rak kan zuam piak u ti kha tlawmpal chim ka duh. Cun a hnu bik ah chim ka duhmi cu kanmah Chinmi kan si caah kan zeiti hmanh a dang miphun he vai fonh kha a foi lo. Cutikah kanmah le kanmah ṭha te i fonh i kanmah le kanmah kan i zohkhenh lo si ahcun hmailei ah miphun dang nih anmah Chinmi cu an lungrual lo timi anmah Chinmi cu zeihmanh si lo timi kha tam tuk an ra chim te lai. Cutikah atu kan thawkka te Chinland Council hi thawng seh ti hi kan dihlak i kan dihlak nih zuam cio usih timi zong kha hnu bia chim ka duh. Ka lawm vei lo biahalnak um si ahcun a hnu ah tam deuh lawng ka rak chim te lai. Mah tiang ka si rih ko seh. Kan i lawm tuk. Ah, Pu Austin. Si, na, na, na chim bantuk in khan cheukhat caah cun safety kha ruah ngai kha a haumi kha si. Ah, a biapi taktakmi si. E, tu bantukin asinain a zeimaw caan ahcun van i langh lo awk a ṭha lo caan kha a um ve i hruaitu nan si tikah khan mipi nih kan van in herhnak hna caan kha um tawn i e, bantuk zawn tete kha a ruah zia nan van thiam i si atu bantukin uh, vei ah nan safety ca van ruah pah bu te bu zong in a herhnak zawn tiin nan van thut na van thut khawhmi cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chap chih ka duhmi si. Siseh a dang biahal awk tete a dang kan nei ti hna maw? Update nan nei maw? Update van tuah ca. Nei ka van tuah la aw. Oh, update. Um, kanmah kan khuami. Mm. Mui dawh an ngak lio le bang ca ar ki dawh tuk mi. Uh, kan kan khua nu uh, ni Cercin nih dollar zakhat uh, Chinland Council Chinland cozah dirhkamhnak caah tiah van thawh le kan za kan za pei van piak hna usih. Khang kan khua pawl zong kha van tang thluahmah hi. Si aw nanmah nanmah khuakam bak ah cozah zungpi umnak si la maw? A biapi tuk i ṭang u. Nan khua ka zei kan ti me kha. Ha? Nan khua ka zei zei kan rak ti me kha nan khua tlang. Yang yang te khua kha kei puvan na thei ma? Dong dong ral. Yang yang te khua. Dong ral. Dong ral si maw? Dong ral. Oh. Dong ral oh. A salo cu an khua cu dong ral salo in mu an khua mi nih khan zei lo tu khi dong ral an rak ti bia. Oh oh. Oh si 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 dong ral an ti ti. Victoria atu i Chinlung khuapi khi dong ral an rak ti ko. Si. Atu yak yak nih thei sai lo ko hi ti. Dong ral an rak ti. Kha keimah seh biahal si lo in ti. Biakku nih a hramthok i hla sakmi kha ka lung ah chuak. Uh, cucu atu i Chinland Council kan dirhnak he hin uh, a van khat ngai in ka ruah i cu hlan deuh vak te ahcun uh, Chinland Council a ṭhawn lo ahcun pumpak lawng ṭhawn cun kan si kho bak ti lo. Cucu kum thum cungah kan ton cangmi si i a hla ning in van tuak ah khan cun mu CDF ṭhawn lawng in a za lo. CNF ṭhawn zong in a za lo. Chinland Council ṭhawn lawng ah teinak kan hmuh lai ti kha a hla ning te khan cun a si ko. Cucaah cun nihin ah hin atu ah Austria nih a van chimmi kha ka lungthli tein ka ruah i kan hal ngam lomi hna si. Chinland Council a ṭhawn lo ahcun tiah ti a si i CDF pawl kha phaisa CDF nih kan thawh atu a voi hnihnak thawh ṭhan ding tiah a timi kha atu bak ka theih si i mah hin a fiang ko. Cucaah cun nihin ni ah kannih uh, CDF cu kan dirpi cio, CNA zong kan dirpi cio ko. Kha a dirpi mi ve veve zong nih khan kha kan surlu a kan tlaih piaktu Chinland Council kha van dirpi ṭhan ko hna usih law ta in chikkhat cu van tho ko hna usih law cuticun kan sining pi khi a van i hlit put lai ti khin kei cu ka hmuh i cucu CNF ṭhawn lawng in a za lo CDF ṭhawn lawng zong in a za lo kan dihlak in kan ṭhawnnak ding ahcun Chinland Council a ṭhawn hnu lawng ah Chinland Council pi nih cun CDF ah a ṭhawng kan um a ṭhawng lo kan um kan i rual lo kan dihlak in kan ṭhawn a hau. CDF pakhat hmunkhat lawng ṭhawn in teinak tlamtling ai hmu kho lo caah kan dihlak ṭhawnnak ding ahcun atu i kan surlu a kan tlaitu Chinland Council hi an ṭhawn hmasa a hau ko ti kha nolh lengmang a hau ko. A zeidang khi a um lo, lam a um lo. Hi bak lawng hi lam pakhat te kan nei ti kha in langhter. Siseh kai lawm. Tha tuk. Dr. Bawi na nei maw? Si sima lungchok bia zong cu van chim pah ve ko si lo cu kan tawi tein. Hi hi men mah hi ka hi ka hi rel ve le rimat kha le ka lung ah chuakmi cu America i Confederation Charter an rak chuah lio ah hin hmanh san a tlai lo rian a ṭuan kho taktak lo a min pi lawng a si an rak ti ve le khakha zei si kho hmanh ah a min pi lawng si kho lo cucaah cun rian ṭuan kho taktak dingmi pakhat khat a ṭhawng deuhmi hmual nei deuhmi kan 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 form a hau an rak ti le atu i colony pahlei ram 13 ram 13 hi tangka hna hi a dang cio nak hmang cu mu cu lio kha lio ah khan cu ahcun Virginia Plan timi hi James Madison nih khan a rak i chuahpi i khakha biatak tein a rak ceihpi hna ti ko si a fawinak in. Cucu mah kha a hihi cu hi mipi cal deuh a pi cal deuh mi pawl nih a khunh an i laknak ti bantuk khin rak hmuhnak um i mi te nau deuh a hme deuh mi pawl an kan namnet deuh ti bantuk khin an rak ruah ve le cu ahcun New Jersey Plan timi peng state hme deuh tete nih khin plan khan rak suai ve le cucu an rak paihter hna le an rak buai ngai ve le a rak i chuahtakmi a rak i peutakmi a rak duh lomi ti bantuk an rak um le an rak buai tuk ve le a thla bak in meeting an rak tuah le a donghnak ah ruahlopi khin Pathian khuakhan si atu US Constitution pi hi an an i ruah ning nak leng i a let i a ṭhami America Constitution pi hi a rak chuak i cu nih cun a van thil a van kalpi le atu vawleicung ram vialte a kan anmah ram chung lawng hmanh si loin vawleicung ram vialte a kan humhaktu a kan cawmkengtu kanmah cio zong Pathian thluachuah vialte zong a kan phurhthlunhtu a kan hrawmh khotu rampi cal hi ai chuah i cucu Virginia Plan timi le New Jersey Plan timi hi an rak i pai le atu i ICNCC timi kha a ṭha ko an rak thok ka thok paoh nih kan rak dirpi cio ko asinain a uak lo khakha ai ti kho lo tiah cun kan van theih ning ah khan atu tiang an chimmi kan theih ning ah khan ramchung ramleng rianṭuan si tikah khan a lang tlang i rianṭuan awk a ṭhat lo caah khan a bikin a tlangpi in kei ka van theih ning ah cun a lang tlang deuh i i ramriang chuak deuh mi hna nih khan tam tuk ki an vei tikah khan rian ai ṭuan kho taktak lo cucaah cun rian ai ṭuan kho deuh taktak mi i cozah muisam keng deuh mi siseh tiah khan Chinland Council hi an van dir i hihi cu har ngai khan kha an man an man chuahpi mi si i tlam cu tling maw a tling bak lo a tampi chambaunak tampi um le asinain mah hi Chinland Council a dir khawh lo a si ahhin cun fail state timi taktak aho hmanh nih hruaitu si hrim zong an duh ti lai lo. Tiah cun hi hi a har bak mi si. Hruaitu si hohmanh nih tuah hin tawhlan hi lio hruaitu si hi an duh an duh thim khi a si bak lo ti ka hmuh ning ti si. Zei ti dawk that lo ca an i hnek cio mi khi a va si ko le. Mah kha soiselnak hna tam tuk ah cun za seh an ti cio a si ahcun fail state timi kan ram hi atu i Thantlang khua bantuk lila i chuahtak viar i zeiti um ngam lo um ngam lonak hmun mah khin ai chuah kho dingmi khi a si i a chia chin lengmang. Hinak a let i a chia rih dingmi ah khin kan phan kho kan panh kho. Le cucaah cun hi kan khua kan ram kan miphun ti i kan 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 Lai thuam te ha kan tlaihchan ko kan Lai holh kan Lai bia kan Lai hla kan Lai nunphung zeizong te hi kan tlaihchan ko kan dawt ve ko a si a si ahhin cun hi Chinland Council hi a zei si khom hmanh ah dirkamh hi a hau hrimhrim i kan hruaitu hna kan minister hna vuanci choh hna kan vuanci hna hi ai te zaangfak bak khi an si zaangfak taktak an si vuanci min vai put ve ṭung i mah ei mah mah paw hmanh i cawm hua lo zanriah thaizing zeidah kan ei lai ti ti lungrethei i ummi dirhmun i vuanci te hna min i khinh te hna hi nai me ci thamin ngat timi khi a taktak in tuah in an si an dirhmun bak si nai me ci thamin thamin ngat bak an si tuah hin cucu kan sining taktak ka si ko der pheh chia pam pheh chia tiah le cucaah cun hi zawn ah hin mipi hi kan ningzak lo maw ka cu ka ti bak mipi hi kan ningzak lo maw Khrihfabu hna hi kan ningzak lo maw pastor hna kan ningzak lo maw evangelist hna kan ningzak lo maw ka cu rian ṭha ṭha ṭai deuhmi inn ṭha ṭha a neimi hna kan ningzak lo maw atu hi kan ram hiti si ko mi hi kan ram hiti nih a um ko mi hi kan ningzak lo maw ziah pasal cio pei kan si cu timi lungput hi pu hna usih law a zeizei ti loin atu Chinland Council Chinland cozah hi cu dirkamh ko hna usih tuan hnawh ko hna usih lamdang thim ding dang kan nei ti lo hinak a chia chin lengmang panh ding cu kan i siang ti lo kan ram zong kan siang lo kan vawlei zong kan siang lo kan miphun zong kan siang lo cucu kei cu ka dirhmun ka lung um bia te ka van chim ta duhmi kha si le si behel ding kha caan na ka pe ti maw pamuai Oh, van hal van hal hna aw. Kan siarung ko ṭhiamṭhiam kha na dirhmun na rian tlaihmi tuan deuh khan na van chim pah ko na khan atu ah kan ram hi atu lio dirhmun ah hin vei saram zuat te pawl satil zuat te pawl hna aman fak ngai atu ei awk sia te hna caw te hna vok te hna zong hi vei aman zong a ṭhang aman zong fak tuk cawk hmanh um huha lo ti bantuk na kan theih pah ning ka si cucun cinthlak lei kongkau zong ah hin nikum puvan he kan rak tlun lio ah khan tawlrep ba hna kha nak cin le zuarnak an thei ti lo le kha khan tibak khan an zoh chawh hna le mah kha bang hna kha kanmah pahnih hmanh nih khan tawlrep ba zuar khawhnak hnga ding lam kan kawl la le Tuluk ram tiang mu cu kan tuak khau kan ti le kan pehzulh kho ve lo mu kanmah pahnih zong nih kha vialte tangka laka i hlonh dingmi bantuk a simi te hna kha kan hmuh tikah khan mu cinthlak lei zong si ah khi livestock lei saṭil zuat khalh lei zong si ah mu hi ai tuah kho ko ṭung tu lio ti an mu ai tuah kho ai tuah kho pah ko ṭung zia hi hi bantuk lei kap na hi biatak deuh kan tuah hnga lo ti na kha kan hei ruat tu bantuk zawn na cu na ruah khah mi hna um maw ti kha ka van hal pah duh mi ka si. Na aw kha. Na aw na thah. Mm. Good question bak kha. Me a mi ca kha ka fung ta kha ka van hman i le kha ka thei fiang lomi um si ahcun van ka hal ṭhan te u law tiah kan nawl hna. Ka si i a hnulei ka van leh hmasa lai. Ve kha tawlrep ah hi Taluk nih an cawkmi cu si kaw kan i cozah nih planning kan ngeihmi cu ve kha bawmnak hna cu atu kha Bandai le khi Bandai Wunci le Wunci Chong nih cun bantuk cuahmah le cu poma kan ngei ning bantuk i Bandai committee zong cu an um i mu. Khaka zong ah kha kan van hal chinmi cu Tawlreba zekue ka hei ti ko lai, Lai holh he Kawl holh he ka van cawh dih lai mu. Nan ka theithiam a hau. Ka Lai holh tling lomi Kawl holh, Mirang holh, Lautu holh zong cancan ka van chim pah lai. I a si khawh ahcun Mizoram i a rum bikmi pa pahlei khat ah ai telmi kha ka zoh i tawlreba cinmi si. Khapa kha ton ka duh ngai e ka ti tawn cun ve kha Nagaland tiang i Taluk tiang ah khin kanmah cozah ṭha te kan fom khawh hnu ah ve kha tlunkalnak hna ka tuahpiak khawh ahcun keimah pumpak hrim zong nih va kal i tawlrel ah hi cu ve kha zuarnak kha cu kawl kha cu ka hei duh ngai. Cun kanmah cozah nih kan theih lo si ahcun ramdang mi kan pale ṭheuṭheu kan i chim hna lai i ve maw cold storage maw hika hrawnghrang hi company kan timi zong investment kan timi zong kha kha si. Cucaah an bia hle kan ti lo in Mizoram secretary le MP pakhat kha ka theihmi kan i ruah hin Mizo hi ramdang investment um khawhnak hnga ve kha nan mu le policy nan thlen a hau. Kan ram ah hohmanh investment tuah kho lo, dawr tuah kho lo nan timi hna hi a ṭha lo ti zong kha kan i ruah pah tawn. Khate kha zeicahtiah cun kha kha tawlreba kha khi le kan kalter pah lai cun ve kha sipuai tama nih khi kanmah lei cu kan kawl le khi cu an kalpi rih ko. Sihmanhsehlaw khatalei kong cu van um seh. Cun saṭil hi tunai na ka halmi kha duh tunai na ka halmi ka van thei fiang lomi pakhat te cu saṭil man ah kai zeitin zeitin dah van si kha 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 ka line ṭha lo dakaw ka van thei fiang lo Dr. Bawi zangfahnak tein. Saṭil zuat khat lei hna hi tu lio hin ai tuah aman zong a ṭha ngai ko le ai tuah kho ngai ding khi si ko tu lio ti ah hin mu le hi bang hna hi biatak deuh tein tuah khawhnak hnga ding lam hi atu ah nan nan ruahmi um maw? Hmuimiu yi lei hi biatak tein thazaang nan pek khawhnak hna hna hi a um maw ti ma nak ve khi mu. Lam hna tu ruah chung lawng si ko lai rian nan tuan taktak rih lo i mu. Na rak ruah chung. Si si kan nih cu ve kha a ngandamnak ca le kaku seven chunpiak tiang lawng kha cu saram sibawi kan au lai i ve kha council kan ti lai maw pengtlang le kuzale kha cawnpiak hna lai ti tiang lawng khi ve kha sisin kan ngei kho rih. Ve kha tampi khi khi phaisa lo zeihmanh rian ai tuan thiam lo cun keimah lawngpi ka si i bawmtu zong kha cozah riantuan kha kan au kho rih hna lo. Atu mu. Tahchunhnak ah oh. Khatte mu. America i tu hi a si kho cangmi hi ar zuami mu America hin Tapi nih kan kan tuah cemmi hi an tuah cemmi kan challenge cemmi hi ar zuat si. Ar an zuat hna le ar zuatmi hi a rum cemmi an si America ah hin Laimi ah hin. Le ar man hi Laitlang ar man le America ar man hi ai khat. Oh. Si si kan i lawm kan i lawm hmai le kan i zuam te lai nanmah lila zong bawmhnak kan i hal te hna lai kan i hi mipi bochan phaisa zong kan bochan mi fimthiam zong kan bochan i tunai zong kha cu keimah palei ning lawng ka van chim kha si hi hnu ah ruahnak kan i hal te hna lai ai fimthiam mi Laimi dang zong ti te kha van chim ka duh palei ning cu kan ngei ko Dusa te na la thluahmah lai ti kha van chim ka duh. Tawlre tawlre zuarnak cu Mizoram lei van tuak tan ko tuah. Eka 30 a hmun ka tuah le mu a tlol bak. Oh, si si si. Pu Mawi chuak le tak tha bawi nangmah nih kan kalpi ko. Eh, oh, si. Asia cun Khoi kan kan nungak pawl iang iang thla hna tu van kan dangh pah law kan duh ko hi voi khat iang iang van lang lo tha na lang kho maw? Nan nong thut Lak phak ka van ding ta le pei la van i tim la. Se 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 hla hna nan kan dang pah hi kan va varom he avan avan i hning hno le. Dr. Bawi zaangfah tein aw kha rak ka mute piak te hna law. Uh, kan saya te nan pahnih cungah i ca lo sa mah khakha lau tu holh ka thiam mi pakhat te si. Ah tu ka van sak ding mi hla hi Torhlo Sutpum timi hla si la le a phuahtu hi Phun Lian Cung si, Phun Lian Cung si. Kan za tein rak ngai ṭi hna. Torlo sutpung kan cang ai maw zan mang tak bang zei hme kan ton Zingkil dawt lo nga ṭah kan hluan a fak tuk ee. Kan hram ti bang vun thlor ahcun tawk lian ramgin fa pei kan si. Cung fino borh hawi thla tang pa bang. Chin miphun sinak zei nih iang lo Chin kan sinak ah kan lung diriam seh. Sifah harsat ruangah kan ram hnu ka chit lai lo. Kan miphun sin lu i phum u si. Chin ram le Pathian he cun ṭhen awk ṭha lo. Zei chan hmanh chuak ai kun Chin ram ka thih tiang ka daw zungzal lai. Chinmi vialte Chin ram dawtu kan si bangin kan chun mang ṭha. A tlinnak hnga ṭang rual u si kan ca a si. Kan thisen le kan thlanti he kan kilvenmi kan ram te hi sersiamtu ding cu nangmah na si. Chin miphun sinak zei nih iang lo. Chin kan sinak ah kan lung diriam seh. Sifah harsat ruangah kan ram hnu ka chit lai lo. O kan miphun sin lu i phum u si. Chin ram le Pathian he cun ṭhen awk ṭha lo. Zei chan hmanh chuak ai kun Chin ram ka thih tiang ka daw zungzal lai. Kan rum nain kan si a fak, kan ṭuan nain zei kan ngei lo. Ruat ve hmanh hi tluk nganfah tuar in kan hram ee. Zauk pennak kan lungthli tum kan khen tik cun phuang ko cang ning. Chin miphun lo chin kan tam te lai. Chin miphun sinak zei nih iang lo. Chin kan sinak ah kan lung diriam seh. Sifah harsat ruangah kan ram hnu ka chit lai lo. kan miphun sin lu i phum u sih. Chinram le Pathian he cun ṭhen awk ṭha lo. Zei chan hmanh chuak ai kun Chinram ka thih tiang ka daw zungzal lai. Hello. Kha Pu Van tawrh lo sutpum ti sutpom timi kha hi kan hawile nih hin an theih ka zum lo. Van chim ta hna. Sia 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 tawrh lo sutpom timi na thei maw? A sullam. Ah, ka fiang ngaingai lo. Ka thei pa bang si ko na ka thei thlu kho ve lo. Van van chim. Ah, khan rak kal cang lai, rak chim cang lai. Atu ka chim ṭhan ding mi ai dang te hnga ma sual. Tor lo su pom pom timi cu ah nu le pa ngaingai, papi ngaingai nih an tuar celh lo ah khin mu an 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 tung sut khi an i pom tawn. An tuarh lo, an celh lo tuk. Thil pakhat khat zeiti ti awk a ṭhat lo. Thil an van ton harnak, aa ngaihchiatnak chimpit an van ton khi bantuk ah khin an sut khi an i pom tawn ti kha si kan pupa nih mu. Makha sut lawng khi si lo Laitlang ah khin tung sut sut pi cu kan nei mu. Hlan lio lai inn ah cun na atu thing ah inn te hna van sak ah khin cun uh, khi bantuk sut tungpi timi cu a um ti lo nain inn tung sawsawh khi an i pom ko. Mah kha khin an hrum. Khi khi cu torh lo an celh lo bak khi si cang. Cucu a a ti hnawh chanmi khi a si ko lai dah tiah ka zumh. Fiang kan fiang ko lo maw? Kha ko se kha pin kha cu kan chim ahcun kan tuar khawh sual la. Se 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 si kan i lawm. Kha update ding pakhat te biakun in ei rua ka ti. Ka neih ka neih Dr. Boy. Vanzang khuami Vanzang hi cu Vanzang nan rak si ko. Vanzang khuami Pu Ceu Cung sinin dollar 100 Chinland cozah dirkamhnak caah tiah kut na rak sammi kha kan hmuh kan i lawm tuk ti hna khan kan zapei beng hna usih law nanmah nanmah ruangah hin tuzan i kan tlang aunak hi sullam a ngei taklawng in nan kan kirter lo kan hlawh a tling timi te zong kha van bet ka duh kan i lawm tuk. Si si kan i lawm taktak. Kut nan man sam ah hin hi hi kan thai tho tuan do pu van man chim mi ka cim lo ati maw ka cim kho lo ati maw kei cu khatile kap khan ka chim hnga lo ka chim lo i hi vaurawng hi kan ṭhut khawh peng kan kan ṭhut peng nak a ruang cem cu vei kan nak i a tuar deuh tuk mi CDF, CNF, CNA, PDF pawl khi thong hna an va tla chap rih cu mu. An kut hna bul cu mu, an ke hna bul cu mu, an mit hna caw cu mu. Cucun an fale hna uh, tikhan an fa an fa an fapa dawt hna tikhan mual an liam le thlan thar tete ah thlan thar tete ah kum no tete mino tete atu ah khi bantuk kan van ruah ah khin hi kan i vaurawng kan ṭhut mi kha kan van ṭhut mi kha i hnek cu a si ko nain i hnek khawhnak kha thazaang kha kan van nei kho peng i cu nih cun a kan mongh kan ti lai cu hnek khawhnak thazaang nih a kan mongh peng cucaah cun tunai kan chimmi ka si tolh lo sut pom timi hihi van kan ruat lo le si ruah ahcun a fak taktak tu si cu tu kan kan tuarmi hi a fak taktak khi si atu kan tuarmi hi kan ruat set set lo le si i uh, Sam angan uh, San pali pathumnak khin a um ka khin Pathian bia kha kha nan inn khaan chungah thum pin va ruat u a ti. Pathian mi nan si, Pathian an thim mi hna nan auh ahcun Pathian nih an theihpiak ko a ding mi hna nan si ko ti i Pathian nih ai peh dah nei kho ding nan si ko hi kongkau hi thu pin va ruat u ti bantuk khin kan hi kan ram kan miphun nih a ton a tuarmi hi thuk deuh kan ruah poh le fak deuh kan tuar la. Cheukhat hi kan tuar lo cu, kan zeihmanh poi lo cu, kan ruat lo le si cu. Cu ruat hna usih kan tuar kan tuar fak taktak ma kha kan mipi kan mi nih kan kan ralkap hna nih an tuarmi pawl kan van ruah tikah khan kan nih khan a kan hniakter khawh peng ruangah kan ṭhut peng khawhmi hi si i hika kan nungak pawl zong an si ve ṭhiamṭhiam ko. Cucu si le cu ahcun i hnek viar kan hau ko le si kan caan man kal pah thluahmah le biahalnak zong kha kan van tuah ti lem lai lo le a donghnak ah kan pa le kha sia Austin kha donghnak bia nang na lung um bia patuai van chim ve ding in ka van sawm hna la le donghnak ah sia sia rung kha sia rung ko kha donghnak tam ding ka van sawm te la sia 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 Austin tu ka van sawm hmasat ko lai na lung um bia donghnak kharnak bia van chim van kan chim piak ding in. Hello, tlawmte ka ra chim lai. Keimah ka duh ka saduhthah khi cu Chinmi kan i ti si ahcun Chin Land Council cun Chin kan dihlak i lungrual te chong seh ti hi kan i zuam cio lai ti kha pakhatnak ka chim ka duh. Cheukhat hna cu Chin kan i ti tung le Kan kaa lawng nih an chim i kan thinlung taktak i Chinmi ah aa tel lomi an tam ngai. Mah bantuk hi cu a si khawh deuh lo ti kha keimah lei in hmuhning si. Cucaah atu a kan zohtu mipi kan dihlak Chinmi kan i ti si ahcun Chinmi kan dihlak nih lungrual te i kalti usih. Chinland Council, Chinland acozah hinak hi ṭhawng deuh seh ti khi nifatin kan thlacam kan thlacam zong ah siseh kan um kan kalnak zei kan ṭuan paoh ah Chinland cozah ṭhawn ding i kan i zuam cio lai. Atu hika lei rian a ṭuanmi zong cu nihlawh man zeihmanh hmu lo i rian a kan ṭuanpiakmi kan pale an si. Cucaah rian a ṭuan khawhmi kadang kadang i ummi paoh nih nanmah le nan neihmi chung te i rak kan bawm u. Kanmah te i atu nai i a tampi chim cia bang i kanmah te i Chinland acozah i a kan hruaitu kan pale hi mah te i kuli hlawh i rian va ṭuanmi phaisa hmuh khawh si lo. Hi Chinland Council ca caan pek i an pum dihlak i i pe i rian a ṭuanmi an si tikah hi an thinak i an ṭuan khawh ding kha kanmah le kan si khawh cio i ramdang ah rian a ṭuanmi paoh nih cun Chin a ti vemi paoh nih an kut ra samh cio u ti kha tlawmte chim ka duh. Ka lawm. No, na tha tuk tha boy. Oh eh. Van chim nan ti ma puvan nangmah update hna de um mo ze ze um ti mo nangmah le kapin puvan. Uh, a um lem ti lo nain hika comment ah siarung kha an van hal mi mu. Makhate kha a donghnak na tuah pa te ah chim awk a ṭhat ahcun van chim te law. Uh, an catial kha a fiang ka kai fiang lo ngai le. Uh, Chin cozah nih hin hmailei ah zei bantuk in dah Chin hrinsor ramkip i a ummi hna hi tuah nan i timh timi si. Cun a pahnihnak ah cun nangmah kut tlaihmi hi zeitindah kalpi naa timh ti kha si i a pahnihnak hi cu tuan deuh in na chimmi ah kha van i tel pah ko cang in ka ruat sihmanhsehlaw nangmah nih a ṭha na ti ning in van a donghnak na khar pah ah van kan chim te law. Biahalnak ṭha ngai si khakha. Cucaah cun vawlei khuazakip ummi Chinmi nan van ti tikah kan min te kha hlanlio cu Chin State ti si. Nan tu lai i Chinland Council kan van dir tikah kan min te kha Chinpi Chinland ti si. Chinpi Chinland ti si tikah khan Chin State lawng kha a huap ti lo. Tahchunhnak ah Chinland timi cu tahchunhnak ah Mizo hna khi anmah nih Mizo an ti ko nain kannih nih cu Chin ti duhnak si kan ti. Vawlei khuazakip mi Chinmi caah khan Chinram kha Chinpi kha kan siam lai ti kha si. Tikah khakha kan zapi tein kan ram a si. Khoka na phanh zongah na ram a si ti kha Chinpi Chinland Council le a hmuitinh kha van chim ta ka duh. Cun ramdang ummi nan si zongah ka hin ummi kan si zongah kan right covo kha aa khat dih lai. Tahchunhnak ah Chinmi cikor kan si paohpaoh ahcun cacun hmailei kan tahchunhnak hei ti si ahcun Tahchunhnak ah kannih cu phunghrampi zong cu a ngeimi kan si. Upadi zong cu Hluttaw nih cu a van suai te lai cun ve kha upadi zong siseh ti ka duhmi cu kan covo hi khat dih sehlaw tahchunhnak ah ramdang na um zongah Chinmi na si caah Chinram a vawlei natural resource kan ti ko lai mu. Natural resource timi cu Voikhat vawlei si, ti si, thingkung si. Kawl nih an ngeih deuhmi khi cu lei chung chuak hlawn thil khi cawngme an ti khi si. Lairam zong tampi a chuak ko. Tahchunhnak ah Dubai kan timi hna khi Zangiat ram ah tampi a chuak. Cu atu kan pa Austria van ṭhunak le KKG khi Ve si. Zinan hna tampi chuahnak si. Kha bantuk vialte ah khin covo kan i khat dih ko ti kha van chim ka duh. Tahchunhnak ah khate kha van chim ka duh cu hmailei hi timnak kha cu Chinpi Chinland kan ti ko caah Chinmi nih nan duh tukmi kha atu kha kan pa KKG a ṭhu lio si kale ka baw Kankaw ṭhiling cu KKG huap ram a si Chinpi Chinland ah ai tel cang ti kha kan chim ta zong kha ka duh. Kha kha khate kha ka van chim ah khan a za ko men lai ka ti. An duh ning a tling kho hnga maw a tling lo le kan hmu ko hna seh ti ka duh cu. Kan pa Damon zong Austin zong nih cun van chap awk um le van ka chap ko ca kha kong ah khan. Chap ding cu um lem lo. Uh, Tumpol cu Chinland acozah nih cun atu nai kan siarungko nih a chim bantuk te Laitlang ca lawng si lo. Chin pi ne tase tase phe si de Chin လူမျိုးများနေထိုင်ရာဒေသti kha si. Cutikah Chinpi Chinland cu nenamei khoika tiang timi khi mipi nih halmi a tam ngai. Mah nenamei tu kha cu tawlhai kan dih tiah zeitindah a ra si te lai timi kha a rak um te lai i atu lawlaw se ahcun Chinpi ne tase tase phe si de Chin လူမျိုးများနေထိုင်ရာဒေသ ti kha si timi kha tlawmpal te chap chih ka duh ka lawm. Cun chikkhat te kan bia lakah khakha Chinmi vialte zong nih khan Chinpi Chinland timi te khan na kan hmanpiak ve kan duh. Constitution zong ummi mu. Kanmah duhnak si lo tunai Dr. Bawi nih cauk hringpi a van piami ah khan um ko. Phunghrampi si khakha. Chinpi Chinland cu NGO he kan i ton zong ah khin Chin State tiah hmanmi hna an um. Zangfahnak tein Chin State kan ti tikah Kawlram i ummi Kale Kabaw hmanh ai tel lomi Chin State bantuk khi a va sawh caah khan Chinpi Chinland tiah zangfahnak te kan hmang piak u tiah kei zong nih kha ka nawl hna. Ti te kha cu caah cun kan catial le kan hla phuah thiam zong kha kan sawm chih hna. Iang Iang le he hika hin kan farnu kan fanu te an sak ding ah khan Chinpi Chinland he ti bantuk zong he hla kan phuah piak law ca kan tial piak u ti te kha hika Vaurawng tual khin Chin mipi kha nawl kan duh hna lunglawmhnak tampi ka ngei. Hmm. Si zeidang si kan kan live cu kan program a dih pah cang ko. Siseh nanmah cung zong khan mu kan pa le nan nan pahnih cungah kan i lawm. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, chawva a van thawhmi comment a kan petu nan dihlak cungah khan kan i lawm le thaizan lei tu ah khan hika ah tutan hi Chinland Council dirkamnak si cak khan anmah lei kap tu nih khan ani ani siseh an van timi kha an rak ṭhu i thaizan hodah ṭhu lai ti kan i thek kan i kan i fiang mat lui hotel ka theimi kan um maw kan um lo ti poi lo Ka thei lo. Oh si amah tuaktan tu nih khan an an tuaktan mi kha an kan rak ṭhu ṭhan te lai thaizan tam te kan um ahcun thaizan ah khan kan i tong ṭhan te hna lai i rak kan zohtu thazaang kan petu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha a donghnak van chim kan van duh i siarung ko kha donghnak thlacamnak van kan van, van kan i piak dingin ka van in sawm. Thlacam si kan zapi tein Dawtu kan Pathian kan Pa na kan umpi caah na sinah kan i lawm. Mawi Bawipa Chinmi le Chin miphun nih Chinpi le Mawi Bawipa dothlennak kan tuahmi cungah nihin tiang na kan umpi. Maw Bawipa na Khrihfabu le na mission ca zongah maw Bawipa mission tuahmi kan si tikah nihin tiang na kan umpi. Cu lawng si loin nihin ni ah na dawtmi na fa vawrong tim hna maw Bawipa nangmah nih vanmi bangtu na kan thlah. Bawipa miphun le ram ca dothlennak ca zeizongza khuakhan laireltu dingah uktu hna le hruaitu hna sinah hi bantuk thluak thlarau bia na rak chim caah maw Bawipa kan i lawm. Anmah ruangah kan miphun thluachuah kan co teinak kan hmu. Hmailei zongah maw Bawipa hi vawrong ṭim hin nangmah nih thluachuah pek hna law maw Bawipa kan dothlennak kan dih i kan ram le kan miphun a zalen tiang in maw Bawipa hruaitu an si khawhnak lai maw Bawipa an fimcianak ah an hmuitim cianak cungah thlarau van fimnak vawlei fimnak chap hna. Maw Bawipa cu lawng si lo hi vawrong tim ah maw Bawipa dothlennak ca nge le chia chawva thinlung i ai telmi vialte chung zong nihin tiang maw Bawipa na sinah thluachuah kan pe. Cu lawng si lo dothlennak ah maw Bawipa ri telmi vialte cung zong ah hi vawrong tim le thluachuah kan maw Bawipa na sin i kan aunak thawng hin vawlei thluachuah van thluachuah kan co maw Bawipa teinak kan hmu i maw Bawipa Khrihfabu le na ram ca tiang i teinak hmumi kan sinak lai maw Bawipa nangmah nih rak kan umpi. Maw Bawipa hi tlangaunak ah siseh hi vawrong tim maw Bawipa kan hruaitu upa lungthin maw Bawipa an lungthin le an ruahnak ah siseh Chinmi vialte maw Bawipa kan i pumkhat chin i kan i lungkhat chin i aw khat thin khat tein maw Bawipa lungrual tein na duhning a kalpi khotu maw Bawipa fim an sinak lai fimnak zong kan chap. Hi ka hin maw Bawipa vawlei gospel thawngtha chimnak siseh law van gospel thawngtha chimnak siseh law ral teinak hmun ah rak kan cang te. Vawlei cung caan tawite kan ngei chungah ho hmanh bochan awk kan ngei lo. Khamtu Jesuh min in na sinah thlan cam Bawipa an Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk kha. Bye bye. Tu nau sila kan zohtu vialte kha.